des mots doux comme des hautbois, et des harpes surnaturelles, des sons légers de chanterelles, et dans les bois, des voix, des voix, des couples blancs de tourterelles, des oiseaux bleus couleur du temps, des ailes d'or sur les étangs, dans le ciel des ailes, des ailes. Je ne sais où, je vois, j'entends. Voici venir la très aimée, et sa cheville parfumée, foule des tapis éclatants. Sa robe candide et lamée, de l'or du paradis natal. Des feux de myrrhe et de santal l'entourent de blonde fumée. Plus rien, plus rien. Le deuil brutal, le silence et l'ombre. Serait-ce que la perfide enchanteresse a forgé ce mur de métal, éclos dans la nuit vengeresse, sans ailes d'or et sans hautbois, les mots doux comme une caresse, et les colombes, sœurs des voix. Ni tes fiertés, ni tes paresses, ni l'espoir menteur des caresses, ni ta chair de vierge. Jamais la splendeur de ma propre idée, ô maîtresse non possédée, qui ne me trahira jamais. Je garde en mon âme hautaine le rêve frais de la fontaine et des nénuphars ingénus. Je laisse aux lèvres sans extase l'eau noire et grouillant dans la vase tous les reptiles inconnus. Loin de l'hivernale vallée, l'aile des fleurs s'est envolée et le murmure des nivers cherche avec le vol des pétales dans les aubes orientales l'éternel printemps de mes vers. C'est l'heure que j'ensevelisse la blancheur du dernier calice avec les souvenirs défunts. Ô nuptiale Galatie, rends-moi la carole empruntée, rends-moi le songe des parfums, pour que je tisse avec mes strophes un linceul de riches étoffes, embaumé de myrrhe et de nard, et que je jette sur mon rêve de jeunesse et de gloire brève, la pourpre antique de Chinard. Pour moi seul, tes cheveux de saule se déroulent sur ton épaule comme les feuilles dans le vent. Et, tel que sur la neige vierge, frémit un frisson d'or mouvant. De l'aube de ta chair émerge une fleur de soleil levant. Car seul je connais les paroles, sœur des feuilles et des corolles, qui puissent dire ta beauté. Je sais les phrases rituelles par qui, dans le bois enchanté, l'ombre des amantes cruelles revivent pour l'éternité. Rires et larmes infinies, si je chantais tes litanies et le miel de tes seins rosés, je ferais voler dans les brises, au-delà des jours épuisés, l'abeille des lèvres éprises vers la ruche de tes baisers. Mais je tais avec jalousie les chers mots dont je m'extasie. Les hommes passent et s'en vont. Le bruit des foules abhorrées roule et le miel divin se fond en perles de gouttes dorées dans l'urne de mon cœur profond.
Ta voix, ta même voix de colombe blessée, sonne plaintivement dans ta gorge lassée. J'entends encore l'écho des paroles d'antan, lorsque les mots zélés s'envolent en chantant. Mais je ne comprends plus les syllabes, j'oublie ce qui fait leur langueur et leur mélancolie. Je crois ouïr parler un langage inconnu, sur des airs dont mon cœur s'est en vain souvenu. Et je perçois parmi la musique rythmée la voix d'une étrangère ou d'une morte aimée. Reine du magique palais, en ce jeu cruel que tu joues, comme tes sœurs, tu te complais aux larmes roulant sur nos joues. Quand tu presses le vin des cœurs, l'étoile de tes yeux rutile, l'étoile de tes yeux vainqueurs, rit de la lâcheté virile. Tandis que, dans la paix du soir, les désirs, tels de mauvais anges, portent aux meules du pressoir les grappes des rouges vendanges. Soit, tes rêves assassins, grise-toi des pourpres foulées, et nous au-dessous de tes seins, des peaux fauves étavelées. Sois la bacchante que les dieux lâchent sur la terre, promène l'orgueil de tes flancs radieux au milieu de la vigne humaine. Va, que les héros assurvis et les poètes que tu crées se courbent hurlants et ravis devant tes colères sacrées. Tes triomphes sont imparfaits, ta gloire sanglante est un leurre. Tu n'as pas su que je t'aimais, et tu ne sais pas que je pleure. Les moires vertes des feuillets attendent le prince charmant, et sous les gemmes de rosée, l'aubépine est une épousée, où s'exhale amoureusement l'âcre parfum des fleurs mouillées. Des lèvres que nul ne connaît ont bu les gemmes à disparaître. Pourquoi le prince viendrait-il au forêt? Le parfum subtil meurt dans les poussières accrues, sur l'aubépine et le genêt. La plainte lente des ramus, Jean sinistrement et déjà, les nains méchants des avenues font saigner sur les branches nues que leur caprice ravagea la chair automnale des murs. Plus clair dans le sombre azur des nuits sans lune, les étoiles doraient les ajoncs et la dune. Mais je n'ai pas souci de leur ruissellement, et dans mes yeux fleuris de visions plus belles, baignant les cieux futurs de leur splendeur nouvelle, les astres venir montent éperdument. Tu glissais à pas lents dans les ajoncs stellaires, et sourde à la rumeur humaine des colères, tu regardais surgir les astres apaisés. Mais dans mon cœur fleuri de volupté plus calme, j'évoque un chant lointain des sources et des palmes, les vierges à venir et les futurs baisers.
fleurs énormes de la mer, écloses avec l'aurore sainte, renaissaient dans le gouffre amer de tes prunelles d'hyacinthe. Dans tes cheveux d'or j'adorais, sous l'or caduc de leur couronne, les impériales forêts et leurs laticlaves d'automne. Les peupliers glauques et blancs et la mollesse des prairies revivaient dans les gestes lents de tes mains douces et fleuries. Mais aujourd'hui que tu n'es plus, la prêtresse et l'évocatrice, il faut les bois et les reflux pour que ta grâce refleurisse. Et les colchiques du matin ressuscitent dans ma pensée ta pâleur morne de satin. Ô mensongère fiancée! Tout à l'heure, un essaim de mauve s'envolait, majestueux, au ras des vagues aurorales. Les oiseaux fendaient l'air de leurs ailes égales et nageaient dans l'azur vers l'horizon de lait. Ils allaient. Le soleil se met sur les prairies, marines des fleurs d'or et de chrysobéryl, et l'on eût cru là-bas des papillons d'avril sur un champ constellé de rares pierreries. Ils allaient, maintenant que dans le clair matin, la blancheur de leur vol splendide s'est fondue. Je cherche obstinément au fond de l'étendue le souvenir neigeux de leur essor lointain. Nul des flocons perdus dans les brumes d'Apale n'argente plus la plaine immobile des flots, et la seule clameur des antiques sanglots monte plus tristement vers le lac du ciel pâle. Ô cher, ô pâle ciel d'amour qui te mirait, dans la mer somptueuse et calme de mes rêves, quels abîmes d'azur et d'océan sans grève ont englouti le vol de mes désirs secrets. Je ne sais, ce regard a lassé ma prunelle, la solitude mord emplit mon cœur. J'entends, dans le double infini de l'espace et du temps, monter l'aura à la mer de l'angoisse éternelle. Je ne veux pas courber la tête sous tes pas, ni baisser devant toi mes yeux. Je ne suis pas un mendiant d'amour et d'aumône charnelle, et la honte des pleurs souillerait mes prunelles. Mais dans la nuit semblable à mon cœur sombre et fier, j'irai dire mon mal aux vagues de la mer. Elle me bercera, la mer consolatrice, avec des rythmes lents et des chants de nourrice. J'écouterai sa voix et je m'endormirai, comme un enfant, tandis qu'en un jardin sacré surgira, bleu de rêve et parfumé de menthe, le magique palais où tu seras clémente.